Lucky Store tambe ta ku nos. Lucky Store. Awe nochi danki mami dies di mei. Awe nochi pa nos ta un placer di por ta akinan na Driftwood bibo y directo n'e restaurant e miho seafood restaurant, bueno naturalmente cu tur e otro platonan sabroso cu tin kinan y e miho pisca fresco fresco cu nos ta brinda bo akinan na Driftwood. Mi amo feliz anochi na Indra! Feliz Cu awe anochi! tambe e di dos edicion di Danki Mami na caminda nos celebra dia di nos maminan ta acompaña mi awe nochi. Indra? Feliz anochi na tur hende y no awor ki mi ta kiden ya mi a cuminsa haya hamber caba mi mi barika ta gruña ta holi asina dushi kidennan no bonochi na boso tur danki pa wak danki pa tira un bista riba e programa danki mami y mi kier a cuminsa en ieder geval di biaha na bisa un bendicion grandi hopi salud na tur mama y un brasa fuerte na tur esnan cu a perde nan mama tambe pasobra tur esey bo ta corda den e dianan aki di dia di mama y mi ta mi ta Haya hopi great cu nos por presenta esaki. Tin diferente guestnan cu cu ta bay duna nos advies. Mescos señora Esther di Sarakita awe awe nos tin un persona bo ta ta conta mi hopi zoi bo mes cu ta un mama fabuloso y tur eseinan pa mi ta modanan con ami por ta un bon mama pa mi yu. Dus mi ta gradicido Mi ta na convenci combersa. di esei Indra, mi ta convenci. E pasion, e amor cu bo ta wak aki rato sobra Yuchi tambe ta den show awe. Fabuloso. Ke aki rato bo ta bay wak. Kon bon el a instruí su yu, esei ta e next den liña di artístiko di famia ku tambe tin, bo sa e stamper el a bin kuné. E tin nel, e ta mu, ya bo sa wak e ta birando un artista chikito riba su mes kaba multifasétiko, ke e ta bai take over e famia un djis aki, bo ta bai wak, e ta bira e superstar next coming up. Pero Indra hopi hopi danki di bira awe nochi un bes mas pa kompañá mi, manera bo a menshoná. Nos ta bai tin hopi segmento ku Indra tambe ta bai yuda nos. I naturalmente e kuminda sabroso akinan na Driftwood. La hermosísimo Carolina ta awe ku nos tambe. So Carolina a prepara platonan special pa dia di mama. Nos ta bai pasa riba e special pa dia di nos maminan. Ounke pa mi tur dia, manera mi a menshoná, tur dia ta dia di nos maminan. Ke men si mañan bo tin gana di bin kinan, kere mi bo por kuminsá selebr'é for di mañan kaba. Pasobra e platonan kinan kada bes ku bo bin, ami kada bes ku mi ta kinan, Mi ta purba otro plato diferente pasobra nan ta sumamente dushi. Top chefnan tin den cushina shona. Y Indra awenochi nos kier pa tur e maminan pone atencion pasobra tin maminan manera bo menciona por ta nos mes ta regala nos mes rato rato regalo. Nos ta bay haya recomendacion pero e tatanan cu e yunan tambe mag di wak pasobra Nan ta haya idea. Nan mester haci nan huiswerk. Pa asina ki surprise mami djadomingo bo. Claro. No, y esey bon cu bo ta menciona esey, pasobra nos tin hopi mama soltera kinan na Aruba, of ya, tur caminda en principio, esey no ke men cu nan mes no por bin un restaurant, dus djis celebra nan mes, pasobra nan ta haciendo e trabou. Ami semper a pensa, ama carga mi yu muhe, mi yu muhe ta carga mi fam, pasobra mi di, no, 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 bo ta ta eydenan pa basta largo, mi a haya dolo, dus bo ta carga e fam di mi tata, pasobra esey ta locual ami kier. Y e yama Sofia Leest Stamper. Dus boso tur ku ta mama soltera tene orguyo ku abo ta esun ku ta take care di bo yu i tira un bista kiko tur Driftwood ta ofresé pa asina bo mes por hasi bo mes un dia un selebrashon i kome fabuloso kinanan. Bini ku full famia tambe sobra e ta un family restaurant no solamente pa nos bishitantenan pero tambe pa nos lokalnan tur dia pero tur dia tin bishitante lokal i loke mi gusta ta un rato ku nos ta para Un rato pafó bo ta wak kon kontento e bishitantenan ta sali Indra. Nan ta bisa, Yes, I'm coming back. I tin di nan ta bisa, It was fabulous, excellent, mane semper, as usual. Keme esei ta e kalidat ku awe nos ta bai mustra bo. Dus prepará boso Indra, nos ta kla pa kuminsá, pa asina aki aki rato nos tin e promé segmento di Driftwood prepará boso na boso sita. Si bera Ora mane nos Indra nos ta bisa haya si un ta tiki pa hamber, purba tambe? ta hamber bo tini. Bo ta bai haña un tiki mas hamber pasobra aki den e kumindanan ta sukulento, garantisá shana. Pero Indra, nos ta bai awor aki pa. Un break komersial, anto nos ta ei bek un djis aki. No bai un kaminda. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok, mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Hey guys! Bo sa? Ami gusta malkria mi mama i vooral riba un dia tan special manera Dia di Mama. Red Hot Store tin un seleccion grandi di productonan di cabei, cara, curpa i sin lubida e make-up. Red Hot Store ta ofrece cu cada compra di 50 florin of mas entrante awe te cu dia 13 di mei pa bo participa pa regala mama un premio relahante. Pasa awe na Red Dot Store pa buska bo produktonan pa Dia di Mama. Hashtag Red Dot Store. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Procter and Gamble ta presenta Perfect Wash. Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Draft y participa pa gana 1500 florin cash y un LG Dryer and Washer ultimo modelo. Marcanan superior ta laga bo paña limpi y holo delicioso. Cumpra dos producto di e marcanan participante y deposita bo recibo den e caha promocional na bo supermercado preferi of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel of Draft, prepara pa gana en grandi cu P&G su Perfect Wash. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Mami for di Driftwood Restaurant nos ta invita abo tambe pa join nos e momentonan aki pasobra nos ta bay tini asina hopi platonan super dushi pa mustra bo, e specialnan tambe pa dia di mama, pero naturalmente nos regular menu semper t'ey, e regular menu tambe cu nos ta comparti pa muchanan t'ey, pasobra e ta atrobe un restaurant pa tur tur edad, tur hende y semper bo ta haña un dish akinan pa bo. Pero tambe Carolina ta bay conta nos tambe di un campaña cu awor aki ta bay start y ta bay lans'e. Dus prepara bo scucho bon pa abo tambe por beneficia di e campaña akinan, specialmente nos celebra Dia di nos Maminan. Carolina, danki un biaha mas pa nos ta akinan, un ambiente semper ameno. Nos ta gusta ora nos ta akinan pasobra bo ta sinti e servicio, bo ta sinti bo welcome, nos ta sinti nos na cas akinan. Bon nochi, bon bini Xiomara un biaha mas aki na Driftwood. Nos ta sumamente contento cu bosonan ta akinan cu nos awe nochi. Nos ta ei pa celebra e ser di mas importante na e mundo aki, cu ta nos maminan. Ya, bo mes, Caro, bo tambe tin dos cu ya e dosnan kinan ta famoso tambe, so aki rato por ta nos a wak potretnan cu Carolina tambe. Pero esaki ta e regalo mi ta bisa di mas bunita cu nos por haya den bida di bira un mama. Sigur ku si, mi ta kere ta un bendishon ku nos ta toka nos pa ta mama, ta algo ya, esnan either bo ta mama, bo ta ruman muhé di un persona ku ta un mama, si bo tin suerte ainda ku oma ta na bida, esaki ta e dia ku nos tur semper ta bini huntu pa selebrá. I aki na Driftwood e ta e dia di mas felis ku bo lo mira. Ora ku e porta ei ta habri djesonor di mainta ku nos ta kuminsá ku lunch, henter dia tin famia ta drenta sali for di akinan na Driftwood i e ta algu ku pa nos ta un dia, un fecha sumamente importante. Sí, e ta bèrdat. Na. medio twist my arm pa saca potret cu mi yiunan e biaha aki. Mi ke invita, nos ta cuminsa pa invita tur hende pa bishita nos Facebook page, Driftwood Aruba. Eyriba nos tin e menu di Dia di Mama, dus ora cu nos ta bay ta conversando di e platonan cu nos tin, por e ora ey tambe mira e menu. Eynan tin tur informacion pa haci reservacion, informacion di number di telefon, cual nos lo ta tambe mencionando, pero pa asina por volg un tiki di loke nos ta bay ta presentando awenochi. Y tin mamanan cu awenochi por haya un extra regalo n'e momentonan aki si nan haci nan reservacion, Carolina? Sigur cu si. Tin algo cu cerca nos hende muhernan aki na Driftwood ta hopi gusta, cual ta nos homemade sangria. Dus awe pa e prome cinco reservacion cu drenta na cinco ocho tres binticinco djacinco pa sea djasabra of djadomingo pa e menu di mama, nos ta regalando un pitcher di sangria. Kla ta kemen pura n'e momentonan aki nan tin ku yama si no Carolina esaki por bai tambe online? Si, pa e kampaña di e sangria mester yama na telefon na sinku ocho tres bintisinko djasinko durante di e programa pa hasi e reservashon, anto e rinana nos lo pone di biaha na e reservashon ku tin un pitcher di sangria regalo pa e maminan. Claro, dus hacié awor awor aki durante cu Danki Mami ta den aire cu abo tambe por haya esaki extra y kere mi e sangria kinan ta un signature drink tambe di boso pasobra e ta e ta hopi dushi. Asina mes, nos ta orguyoso di nos homemade sangria, pa mi ta kere cu dia di mama tambe nos ta bin pa come y pasa bon un momento agradabel cu nos famia y nos tin un menu mi ta kere completo. Ku na kina na Driftwood nos ta purba di krea semper un special menu ku nos itemnan di mas popular, esnan ku durante aña nos lokalnan ta bin purba i gusta i nos ta haña komentario, bon komentario. Esaki nan nos a forma. Nos tin un menu kompleto di seis opshon di appetizer, seis opshon di plato prinsipal, tres dessert ta inkluí kòfi òf te. Nos tin menu speshal pa nos muchanan kual ta importante. So dia di mama nos ta selebrá ku hopi mucha aki na Driftwood den seno familiar. Dus e ta algu ku sigur mi ta. Sumamente entusiasmá pa propaganda awe nochi. Sí, nos tambe, pasobra bera e ambiente ta hopi dushi ora bo drenta akinan i bon servisio by the way. Pasobra lugá tin hopi, pero e servisio ta pone bo bin bèk, e kuminda ku ta úniko ta pone bo sigui hasi bo bishita akinan na Driftwood. Carolina, ban kuminsá di biaha ku lokual ku ta algun di lokual ta e menú speshal pa Dia di Mama. Nos tin algun platonan pa nos mustra tambe mas o ménos kiko bo por expect. Sigur ku si. Akinan loke nos tin riba mesa ta parti di nos appetizernan. Nos tin sinku di e seis appetizer. Nos tin e kroket di piská. Esaki ta un, mi ta bisa, un di e appetizernan di mas popular akinan na Driftwood. E ta sumamente dushi sirbi ku un dushi honey mustard. Nos tin nos fried calamari ku ta wòrdu sirbi ku marinara sauce. Nos tin un shrimp salpicon. Esaki ta un kreashon di nos chef espeshalmente pa e maminan pasobra nos hende muhé ta gusta kome kamaron. Ta hopi dushi, tin manera un saus, salsa rosada, hopi dushi con ele. Nos tin dos cream, creamy soup, esaki ta dor cu nos ta haya hopi feedback cu nos ta nos ta desea toch ariba e menu opcion di crema. Nos seafood chowder, cual ta nos sopi Hopi gusta akinan y nos tin akinan e cream of broccoli cu ta sumamente dushi. Dus esaki ta e opcionnan di appetizer. Nos tin tambe un mixed salad cu nos no tin awor akinan riba mesa pero esaki ta nos seis appetizernan. Y men por scoge di seis diferente appetizer. Tin algo sigur pa tur gusto. Mi den e proximo segmento nos lo ta presentando e plato principalnan. Mi kier a mustra loke ta. Algun plato di nos menu di mucha. So hopi biaha nos ta haña pregunta di, pero boso no tin menu di mucha? Cuanto e ta? Kiko tin eigenlijk ariba e menu di mucha? Aki na Driftwood nos muchanan ta hopi importante pa nos, especialmente ariba dia di mama, unda cu si e muchanan ta contento, nan ta come bon, mama ta contento, tur hende ta bon. Aki na nos tin traditional mac and cheese, nos tin. Fish fingers, nos ta hasi fish fingers, chicken fingers, nos tin un dushi marinara pasta, e muchanan ta gusta e tipo di platonan aki, e ta algo ku ta atractivo pa nan. Mi tin ku bisa ku ku nos platonan di mucha ta ta platonan tòg un tiki grandi, dus muchanan te ku dies, diesun aña por kome trankilamente di nos menu. E ta inclui un ice cream pa dessert, tambe un soft drink, juice of lechi. Dus e ta algo, un menu completo pa 21 florin. E pa nos menu di dia di mama ta 63 florin. Manera mi a bisa caba ta inclui un appetizer, main course, dessert, coffee of te tambe ta inclui. Sigur Cu nos tin algo pa tur hende riba e menu. Di berdad y bon prijs atrobe pa trece mami pa saborea e platonan dushi. Nos nos a menciona caba e opcionnan cu bo tin ta hopi pa muchanan tambe. Maha y hopi great. great. Muchanan ta echt gusta tipo di plato akinan. No tin un mucha ku ta bisa bo ku e no gusta tipo di plato akinan. I i ku e ta bini atrobe ku nan ice cream. Un mucha ta bira loko ku ice cream, no sa esei. Nan ta kome pero despues nan ta bisa bo kiko tini di dessert. Ke men nan tambe ta welcome kinan i vooral atrobe pa selebrá. Paso si nos no haya regalo bunita ei di ta un mama nos no por selebrá e dia ei. Ke men nos akinan na Dreful ke invitá bo, mi tambe ta invitá bo sobre di bèrdat, garantisá e ta un momento ku ami ta yam'el e memories akinan nunka bo no ta lubidá nan. E momentonan ku bo ta spend ku bo famia esei ta priceless, Carolina. Sigur ku si. Ya, nos semper ke sirbi e mihó platonan, pero e ta bai tambe pa e selebrashon di e dia. Komo ta sinta huntu ku bo famia i selebrá. Mi tin ku bisa ku hopi ta e maminan ku tambe ta traha riba djadumingu. Pa es motibu aki nos ta selebrá mami djasabra i djadumingu. Dus nos tin e menú ku nos ta presentá pa dia di mama djadumingu, nos tin e tambe disponibel pa djasabra, ke men por hasi e reservashon tambe djasa pa djasabra anochi pa bin kome ku mami. Dus e oferta ta válido tambe pa esnan ku no ta mami, obiamente nan por bini tambe disfrutá di e special. Nos ta e ora djasabra anochi i djadumingu nos ta habrí pa lunch i dinner. Dus di djesonor di mainta Te cu nuebe di anochi ta e ultimo reservacion y full dia. Wow, fantastico Carolina, hopi great. Y un bes mas e number di telefon pa reserva, pa asina tambe e prome cinconan, aunke mi kier sa e telefon ta rinjo pi ora, e prome cinconan ta haya tambe regalo y sangria. Sigur cu si. E prome cinco yamadanan pa reservacion na cinco ocho tres binticinco diescinco ta ricibi nan pecha di sangria, pero por tambe tuma e tempo Reuní ku mami, oma, tia wak si ta ta deseá di bin kome na Driftwood, por hasi reservashon e orinanan online. Nos tin nos website ta driftwoodaruba dòt kòm. Enanan por hasi e reservashon libremente pa djasabra òf djadumingu. I ya, mi ta kere ku ku si ta reservá akinan na Driftwood tin algu pa tur hende riba menú. Esei ta ta lo mas importante pa tur hende sali satisfecho, pasa un momento hopi agradabel ku otro, selebrá mami. I bo ta sali kontento pasobra servisio ta Super akinana. Danki Carolina, mas aki rato nos lo ta bai ta mustrando mas di nos platonan ku nos tini di e special di di mama. E regular menu tambe ta fantastico. Carolina a menciona algo hopi importante, pa tur gusto, tur edad, di esunnan mas chikito bai te esunnan mas grandi nos tin algo special pa abo ku kisas bo kier come, bo ta bisa ami ta vegetariano of bo tin otro preferencia. Tur kos ta posibel akinan. Nos ke pa bo sinti bo na kas. I na kas nos no ta nenga yun hende. Ke wen akinan ta meskos. Aki rato nos tin mas pabo, nos ta prepará na e momentonan aki pa nos pasa pa Indra ku tin muchu mas den nos di dos edishon di Danki Mami. Mi ta haya masha great mes ku Xiomara a bai tira un bista pa nos kiko nos por haya na Keke Family Store. So hopi biaha nos ta pasa e dilanti, mi mes ta pasa anto mi tin gana di baha anto tira un bista wak kiko tin. Pero bo no tin tempo of bo ta cu left of algo asina y ora nan bo no ta haya chance. Dus ta hopi chulo cu Xiomara bay nan. El a splica mi tambe cu el a el a wak diferente zapatonan cu nan a duna un miho prijs special p'e mamanan y tambe hopi items pa cas. Dus e palabra mes family store ta duna bo indicacion di kico tur bo por haya den. Ademas di paña bo por haya diferente conan tambe. Dus ora e tira un bisto rato con kico Xiomara a check pa nos, disfruta anto kisas duna bo idea kico bo por cumpra pa mami of pa bo mes. E temporada aki ta un temporada bunita pasobra nos ta selebrá Dia di nos Maminan. Ounke tur dia ta Dia di Maminan. Ta p'esei mes ke ke Mega Mart ke invitá abo pa bin hasi kompras. Kina kaminda bo ta spar di kartera bo ta haya konan hermosísimo, bunita pa kas. Foral pa e maminan ku ta gusta dekorá i drecha nan kas. Laga mi kuminsá mustra bo tur lokual nos a haya den asesorionan pa mami su kas. Kisas bo tin un mami ku ta gusta dekorá su kas, awel shownan esaki ta nos merkansianan nobo nos haya temporada aki. Ami partikularmente mi ta gusta hasi kompras kinan, pasobra atrobe bo ta spar den e kartera, bo ta haya konan unique, úniko ku bo no ta haya otro kaminda akinan na Keke Mega Mart situá unda ku nos ta yam'el den e kurason di San Nicolas. Bo ta haya kinan na cura cabay wak e vasnan bunita cu bo ta haya un amplio parking lot bo ta baha si bo compra by the way mami lo gusta semper pa decora su cas casi tur mami ta gusta pa asina aki nan tin un bista tur locual cu nan por tini na cas of abo sa cu mami su gusto ta bo tambe por bin shop akinan nos ta mustra bo un tiki di locual cu ta e vasnan special bo por haci hopi cos cu nan decora bo por hinca flor den nan bo por hinca luz bo por hinca bela den nan. Tur esakinan ta lokual nos a. kabi haya e temporada akinan na Keke Megamart situá na Curacabai. Keke Megamart ta invitá bo. Keke tin tur lokual ku abo mester pa asina aki hasi e regalo di mami super bunita. Wak entre otro e mugsnan ku nos tin. Ken no ta gusta bebe su kòfi di un mug speshal? Awèl mami akinan no solamente mami so por bebe su te òf su kòfi den su mug speshal, pero ful famia pasobra bo ta kumpra nan den sèt òf bo ke kumpra lòs òf bo mes ke traha un areglo. Kòrda ku nos tin esei tambe, no bo ta asina hopi idea ora bo drenta aki dena ku abo tambe por bin hasi kompras pa mami. Anto nos tin mòknan speshal pa asina bon bisa mami kon hopi bo ta stima mama, pasobra mama ta tur dia ta di mama. Pero nos a selebr'é e dia speshal akinan ku regalonan speshal tambe di Keke Megamart. Pasobra akinan nos tin asta sètnan masha leuk mes ku mami ta haya asta ku su holoshi. Abo por mix and match wak kiko tur bo ta gusta. Pa asina nos tambe por yuda bo haya e mihó merkansia akinan na Keke Megamart na Curacabai. Wak kon bunita kon nan ta! Ta usa falta pa yega akinan. I akinan na Keke Megamart laga mi duna bo ainda kon abo por hasi mami su dia mas speshal ainda. Wak ku nos tin un variedat den kusinchinan ku ta bisa Happy Mother's Day! I love you mom! Tur esakinan bo ta haya nos tin varios di nan. Den stock cu a caba di yega pa di mama. Hopi bunita y por cierto cu un variedad masha grandi di diferente cusinchinan tambe. Si mami atrobe ta gusta decora su cas, e kier tin su cas up and top, vooral pa bishita tambe pa dia di mama, awel esaki ta un bunita regalo cu ta bin by the way den set tambe di dos. Abo por bin busca esun di bo kinana. Hopi bunita, bo sa? Regalonan diferente y unico, bo ta spaar den e cartera si bo tin mami, bo tin oma, bo tin tanchinan cu bo kier haci regalo. Bin akinan na Keke Mega Mart na Curacabai. Nos ta wara bo bishita ku un amplio parking lot. Abo tambe yam hasi bo reservacion, pasobra na e momentonan aki abo tambe por haya e pitch di sangria, tin e sangria blanco of esun nos ta yam'e e signature drink cu ta esun cora, pero tur dos ta sabrosisimo, bo ta haya esey adicional si bo yama awor aki caba hasi bo reservacion. Y by the way, no ta djadomingo so nos ta celebra no, dos dia bo por bin sigui, djasabra tambe nos ta habri cu e menu special, esey ta yama awor aki y trece mami, oma, tanchi, tur ta bon bini. Yuchi ku papinan ta paga. Oh yes, asina mes. Pasobra bo sa nos tin un par di tatanan tambe, nan ke men nan ta bai pense, no tin nada di pensa kinan, no nos ta trite mamanan. Pero papiando di mamanan, ku awe nochi nos tin e honor i placer di kombersá, manera nos a menshoná den nos promé edishon, nos tin tres mama selektá i Jean Tromp ta ku nos, pasobra ta mama di e famosísimo. E man himself, ku ta Eliot ku awe ta ku nos, e biaha aki e no a bin ku tur su medayanan, e no a bin ku ful su paña deportivo, asina nos entrevist'é riba tur su logronan, pero mas bien kon mami di chikito a pusha Eliot pa Eliot awe ta un, ta bisa un deportista ehemplar, Jean, i ku bo a hasi el, mi ta imaginá ku hopi pasenshi. Sigur ku si. Bonochi na tur hende, bonochi, danki pa tin anos akinan ku bo awe. Si, semper m'a pusha Elliot pa e ta den deporte, diferente tipo di deporte i awo bo ta mira ku el a yega na esun ku e ta gusta berdaderamente i ku e tin hopi medaya na su nomber. No ta ta existi nunca djin obstaculo. No obstante, No obstante parti físiko, nunka bo no a wak esei komo obstákulo pa Eliot, ni mi ta wak e tampoko, hamas a wak esei komo obstákulo. En lo absoluto. Semper di nasimento nunka mi a tene skondí na modo di bisa. Semper mi a enkurash'é i push'é juist dilanti pasobra ku ami ta haya ku e echo ku e tin un desabilidat no mester ta un estorbo p'e. I wanneer bo mes ta wak, e ta hasi tur kos asta mihó ku bo i ami. Exacto! Aliot hopi bia mi a bisa e ta inspirá nos pasobra hopi bes nos ta keha, nos ta zeur pa kosnan ku anos tin tur kos, nan bo di bisa. Anto nan kisas nunka nan wak loke nan falta komo un desabilidat, sino na un bentaha pa nan pa nan esei hopi mas mihó i motivá nos tambe pa bisa ey stòp di zeur. Pasobra Eliot awe ta konsiderá un di e tòp Sinkonan mundial, deportistanan mundial den Paralympics na mundu shona, maka e menshona mundial. Ke men pa nos, Eliot ta un figura hopi importante pa hobennan, pa tur esnan ku kisas ta pensa, no, mi falta algu, anto mi no por, esei no ta bera djin. No. En lo absoluto. Si tuma Elliot como inspiracion. Elliot ta tur cos e ta haci. Elliot no laga esey, mi ta bolbe ripeti, no laga esey ta un estorbo pa bo. Si bo tin un meta bo dilanti, bo por logr'é. Simplemente bo tin cu adapta, mescos cu Elliot ta haci y tur cos bo dilanti ta bira facil. Jenny, bo ta un mama streng, bo ta un mama suave, con bo ta considera bo mes? Ki bo ta pensa Elio? So mi ta kere ku bo tin bo. E ta un bon mix di tur dos. E ta e ta streng ora mi mester ta pero e ta e ta good vibes for sure. I love my mom. She's Nunka bo awesome. mama bisa ai mi tin duele anto mi ta bai ta mi ta bai ta suave ku Elio? No, no echt. No. Tin momento ku bo baha bo bo par di bo educative klap. Un par muchu hopi. Vamos pone asina. I I've had a very very. Bo skapa di esei. Mi a haña un edukashon bon ora mi tabata yong. No, no, e no e no ta skapa. Asta den kualkier momento ku ta si mi si e mester haya un zundra e ta haye. E ta haye, si. Si mi a bisa era un klap edukativo tambe pero no hopi pasobra ku ami ta kere mas tantu. Ku Elliot vooral. Mi ta kere mas den papia, splika e situashon pa nan komprondé berdaderamente kiko bo a hasi, kon bo a yega te kinan ku e klap edukativo. I wak awe unda Elliot a yega. I wak Mi ta unda ta mi ta awe. imaginá tambe Jean ku na momento ku kisas nos tur ta hende, no? Nos tur tin momento ku bisa, ai mi ke sigui mas, mi ta stòp ke koki. Mi ta kere bo ta ta te enan p'e pa zeur den su kabes pa bis'é bo mester sigui bo por. Sí, mi ta haya ku una bes bo kuminsá ku algu bo no mester kuet di biaha. Duna bo mes e oportunidat di wak kiko bo por logra i kon leu bo por yega i dor di apoyá Elliot e wak kon leu el a yega. Por fin el a haya su medaya di oro. Nos ta asina orguyoso di dje. I ya, no solamente komo atleta, komo persona. Oh yes, nice hende di berdad. Sí, Elliot, sí. kiko awe abo lo bisa bo mama pa tur loke el a bin ta hasi te awe? Para no otro bo ta bisa fin di siman di celebracion di nos maminan, aunke tur dia ta di mami. Pero kiko abo awe lo bisa bo mami? I love you so much, you have no clue. Echt hopi, echt, here put that down real quick. Yeah, yes! That's beautiful. Di berdad, esaki ta momentonan ku nos ta biba ku ku mama i yu. Pasobra no tin nada mas bunita ku bo yu bisa bo ke ta stima bo. Esei ta mihó ku gana e loto di awenochi. Aunke mi no sa si ken a gana. Pero esei ta algo mihó ku tini di berdad den bida di un mama. Mi ta imagina Jean, emoshonnan ta gewoon halto pasobra on camera awor aki tur hende a hisa ku e úniko queen den Elliot su bida te awor aki. Despues ta sigui e resto prinses, pero e úniko queen ta Jean. Yes, absolutely. No denying. Jean, e mamanan of futuro mamanan, kiko abo por duna nan komo konses? Nan ku ta bai bira mama. Ah, wow. Ah, stima bo yu. Primordialmente stim'é, dun'é tur e amor i kariño ku bo baby ta meresé, ku bo yu ta meresé. No solamente baby, pero ya, den tur etapa di nan bida. Ah, duna nan e edukashon. Ama wòrdu lantá ente e manera bieu, pero mi ta kere ku kada mayor lo sa di como bisa eduká nan yu na e manera ku nan ta kere bon, pa nan ta un bon persona den komunidat, pa nan tin empatia, pa nan tin kompashon, pa nan tin bondat pa otro, pasobra ku esei ta falta hopi i mi ta kere ku nos tur mester stima próhimo. I nos mester ta bon ku otro. I respetá. I respetá otro, sí. Respetá bo yu tambe. No pasobra abo ta mama, bo ta manda. I by the way, doesn't matter kon e baby ei nase bin, e ta bo regalo. Bo ta stima e regalo ei, bo ta apoyá e regalo ei. I miéntras ku bo no tene den bo brasa, bo no sa kon grandi bo amor ta bai ta p'e. Sigur. Esei ta sei si. I mi ta imaginá ku ora Elio ta nase, esei tabata. Esei ta ta mi tur kos. Esei ta bo tur kos. E ta ke ta bai. Te awe. Elliot. Elliot, di berdad bo tin un joya di mama. Danki. Papa Dios duna e hopi bendicion. Pasobra e ta un mama awe ehemplar, motivador, cu nos a kies Jean tambe pa tur locual cu mi a wak cu el a bin ta haci hunto cu bo team. Bo tin un team special, pero sin un mama Ku ta pusha su yu, yunan no ta yega leu den bida. Kere mi ku no. Pasobra semper bo mester un mama ku ta pusha bo. Jean, pabien, felis dia di mama di awor ki kaba. I di parti di Telearuba, Jean, esaki ta un kariño pa bo, Jean, pasobra nos kier pa bo kòrda e momento akinan, officially. Ku Elia ta bisa bo bo ta su queen. Yes. I di nos bo ta un mama ehemplar motivador. Masha masha danki. Masha masha danki pa tin mi den bo programa. Danki na bo Jean pa asepta Elia. Danki. Danki pa trese mami i Thank you share very much. un wonderful woman ku nos. Di Most berdad. definitely. Thank She is you. an amazing woman, so. Pa ora aki nos ta bai klai Eye Care pa asina abo wak tur lokual nan tini. Por ehempel bril bunita wanneer Jean tin bisti asin aki nan tini. Nan ta hasi check up di bo bista. Ey, bo sa klai Eye Care? Nan ta e mihonan na Aruba pasobra nan ta rapido y riba dje nan ta servicial. Ban wak. Y p'e mama tan special ey, si ta bril ta algo ke ta gusta, nos por bin aki na na Klai Eye Care. Asina nos mira cua ta tur e brilnan y opcionnan y marcanan europeo cu e tienda aki tin pa ofrece. Y mira Klai Eye Care ta resalta den nan marcanan europeo, pa djis pa menciona algun di esakinan, nos por wak por ehempel entre otro Prada, Salvatore Ferragano, Dolce Gabbana, Versace, Ta algun dje bon markanan rekonosí ku bo por haña akinan. I no solamente bo por buska bo bril di bista, pero tambe bo por haña e bril di solo ku e oumento tambe hinká den esaki. Algo ku nos no por keda sin menshoná ta ku di e markanan aki ku Klaya Eye Care ta ofresé ta e bunita detayenan ku kada bril tin, e kolónan kolorido i tambe tur e formanan moderno ku bo por bin haña aki. Manera nos a menshoná un rato pasá, no solamente e brilnan di bista pero tambe e brilnan di solo ku bo por haña akinan pa e mami. Asina ku mi ta invitá bo pasa aki na na Solito Shenges dos entre djaluna ku djabièrnè for di ocho or mainta pa sinku or di atardi i tambe djasabra for di nuebe or di mainta pa sinku or di atardi. Pasa aki na na Klai Aiker i haña e regalo ideal pa Dia di Mama. Kiko Carolina, ami ta haya e honor pa splica mi kiko otronan tin ta ofrece kinan na Driftwood. Anto mi ta wak caba, ta fabuloso, mustra fabuloso, hole dushi, mi a bisa bosnan caba ta hole hopi dushi kiden. Mi mester wanta e microfoon akinanan, sino bo ta scucha mi barica gruña. Dus mi ta mi ta wak kinanan, mi ta kere abo ta esun cu mester splica kiko nos tin kinanan pa e pueblo wak kiko Driftwood ta ofrece, ademas di locual bosnan a mustra caba. Sigur ku si. Indra nos no por laga bo sali ku hamber dja ki nan si. Promé bo bai bo tin pa bai purba un dje platonan aki. Si. Bo nos menú ta uno kompleto. Awor nos por a mira e appetizernan. Manera nos a splika nos tin dos sopi di krema, nos delicious seafood chowder, nos tin nos krema di broccoli, nos tin nos kroket di piská, fried calamari. I despues di esei, esei ta pa habri apetito pa nos main course. E plato prinsipal akinan na Driftwood di mas popular Ta nos piská di dia, nos tin nos e ta letterlijk e piská di mas fresco ku tin. Ta ta landa mainta merdia e ta despues akinan riba plato serka nos. E por ta e dia einan por ta mulato, e por ta dorado, e por ta barakuda, e por ta tuna. E ta depende kiko nos tin di piska fresco pa djasabra i djadumingo wikènt di mami. E piská, e solamente loke ta nos plato di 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 nos fresh catch of the day por wòrdu prepará diferente manera. Dus e por wòrdu prepará pan fried ku bo sous krioyo, kual ta e plato di mas popular akinan na Driftwood tambe. Por wòrdu prepará riba grill, e por wòrdu prepará den garlic, breaded. Dus na bo gusto. E ta depende ki biská, pero tòg bo por haña na diferente forma kushiná. Esei ta masha chulo mes. Sigur ku si. Ke mente asta e mesun plato por wòrdu pidi diferente manera i ku diferente sous. Nos tin plato di kamaron. Den e kaso aki e ta sirbi den un dushi pasta alfredo. Nos tin e kamaron akinan ta breaded shrimp. Hopi dushi ku su dushi tartar sauce. Ta kere ku te asta e muchanan ta ta gusta e plato aki nan. Awor nos a presenta nos plato di es plato special pa nos pa nos muchanan, pero nos tin e muchanan tambe ku ta un tiki mas grandi, anto hopi biaha pa purba algo otro. Pa purba algo otro, mane por mira e menu tambe ta un menu basta ya e porshonnan ta hopi generoso, ku ta algo ku si bo tin dos yu i bo ta desea di pidi e main e special pa nan split den dos mucha esei ta algo posibel, hopi biaha ta sosode pasobra ku e menu Ta un menu pa tur hende, ta menu pa famia. Nos tin un grilled chicken breast ku ta wòrdu sirbí ku un dushi mushroom sauce i nos tin nos tenderloin stroganoff ku ta un plato ku ku ta a gara hopi popularidat akinan serka nos. Ta masha dushi mes. E ta pasobra no tur hende ta kome seafood i akinan na Driftwood e orinana nos ke tin algu pa tur hende riba nos menu. Mi no ta kere ku falta nada. Nos ta pone nèt na banda Pasobra no ta completo sin e dushi pan batí. Aki na Aru na Driftwood ta conocí pa su pan batí, dushi banana hasá y e funchi cu no por keda afó. Mi ta kere cu esaki Indra ta ta un menu completo. Nos tin tambe un plato vegetariano, esey e chef ta haci a base di recomendacion di e cliente kico asina ta gusta, pero nos tin algo pa tur hende riba nos menu. E zuiver di aunke bo ta vegetariano bo ta logra haya bo pan batí, bo funchi y bo banana. Dus meskos nan ta bisa sin webo no tin fiesta, sin funchi, banana ku pan batí bo no tin un kuminda krioyo. Sigur ku si, si nos ta bai selebrá kuminda krioyo, nos ta bai selebrá na Driftwood, nos ta bai selebrá ku mami, nos mester tin E trio akinanan ta ta uno completo. E fun fact ta cu e pan bati hopi biaha nos turistanan ta bisa e pancake cu ma bin kinan biaha pasa ma puru e pancake anto ta na nos pa splica cu nan ta keda cordel ta na nos pa splica cu e ta algo cu nos cu nos localnan ta ta come cu ta cu ta nos pan bati. Cu ta algo si algo di di cultura ban pone asina di nos di nos custumbernan claro. Sigur cu si y den tur celebracion semper nos ke acompaña tog nos nos platonan cu un dushi bebida nos tin un dushi fruit punch cu nos ta traha na cas nos tin tur nos bar ta bon surti cu tur sorto di juice refresco nos tin tambe pa esnan cu ta gusta enjoy un cocktail nos tin e tradicional cosmopolitan mojitos. Manera mi a menshoná awor di nos homemade sangria, ku by the way si ta yama awor akinanan durante e programa, ta pa reservá na 583 2515, bo ta haña un pitcher di sangria regalo di parti di Driftwood pa selebrá ku mami. Hopi zuiver, masha chulo mes. Di rato mi kier a tuma un slok di e fruit punch, pero mi tin lipstick, anto mi di bosan ta gara mi, mi por hòrta un slok for di djele. No, masha chulo mes, i mi ta E aros ta mustra masha dushi mes y no, fabuloso. E hecho cu bosnan tin diferente, obviamente como un restaurant asina reconoci kinan na Aruba, bosnan tin diferente cos cu bosnan ta ofrece y ta zuiver cu bo ta menciona cu tin conan vegetariano tambe. So con cu bay bin e ta un forma, un lifestyle cu hopi hende tine kinan na Aruba y tin biaha nan ta pensa, ah no, bo ta un restaurant cu ta enfoca riba pisca, dus seafood, cu por ta bo no ta haya hopi posibilidad vegetariano, dus esey ta masha chulo mes. Sigur ku si. Manera nos ta menshoná riba nos menú ta tin algu pa tur hende. Nos tin opshon di di piská, kamaron, galiña i tambe tenderloin stroganoff, pero tambe un plato vegetariano. E ta importante pa menshoná normalmente riba djadumingu nos ta será, pero nos ta habri speshalmente pa selebrá mami i nos ta habrí for di djesonor di mainta te ku nuebe or di anochi nos ta tuma pa e ultimo reservashon. I tambe pa esnan ku no ta logra selebrá djadumingu òf kisas djadumingu ta selebrá ku famia, anto e dia promé ke mami ke trit su mes ku algun amiga, esei tambe ta posibel, pero ariba djasabra tambe nos tin e menú disponibel. Oke. Lokual mi gusta ta e echo di e piskanan, e diferente tipo di piskanan. Kon bosan ta yega na djele, dus na e piská? Bueno, esei ta algu hopi interesante, Indra. Driftwood ta un restaurant di famia. Anto nos tin tambe un kompania ku ta hasi nos mesun peska. Dus e orinanan e piská ku Di nos ta catch. hendenan ta bai catch piská fabuloso. Ta catch den dia ta wòrdu sirbí anochi. Tin hopi ta esnan ku ta enjoy di e konsepto aki tambe no, ku nan ta sali bai piska i despues bin disfrutá di nan mesun piská. Ta algu sigur hopi nice di Driftwood. I klaro i nos ta keda sostené nos hendenan kinanan tambe un un e ta un arte tambe pa bai riba lamá piska. Mi tata ta ta gusta bai riba lamá i piska gewoon e trankilidat i tambe ta algu ku bo sa ku ta Den lamá e ta algo liber, dus ora bo comé, in ieder geval bo sa ke no ta ta un, e e tin algo bunita di Aruba, ban pone asina, e tei bek e ta algo di nos ku nos ta haya riba nos plato na ora nos bin kinana, dus mi ta hesei masha zuiver mes. I mi a gusta tambe e cocktailnan, nan ta mustra delicious i manera wak ta hopi great, ya bo sa kaba, Dal un call pasobra bo por haya e sangria. Anto esey come on, esey ta algo cu bo no ta haya tur ora y tambe ta hopi great danki na Driftwood cu bosan ta habri djadomingo special pa nos mamanan. Y prome cu mi laga mi pase na Xiomara mi kier a puntra bo tambe di biaha Carolina ki bo lo kier bisa e mamanan Duna mi por ta bo kier menciona algo prome cu nos pasele un bunita mensahe of algo cu bo lo kier bisa. Sigur cu si, ya. Maminan ta e persona di mas importante cu tin den mundo aki. Ban celebra nos mes, pasobra hopi biaha nos ta lubida esey. Dus te hasta si bo ke tuma un momento pa bo mes y esey ta lo mas importante. Un mama contento y feliz ta un bon mama. Bo ta fill your cup pa bo por pas'é over. No, fabuloso. Masha masha danki. Danki pa mustra nos e kuminda dushinan aki. I nos ta pasa pa Xiomara. Xiomara tin algu di splika nos. I na momentonan aki nos ta kontinuá ku muchu mas manera pa bai platonan sabroso akinan na Driftwood. Nos ta kontinuá ku mas di lokual ku ta Danki Mami. Bo sa ku Danki Mami ta pa nos duna danki na tur nos mamanan. Asta tin maminan di bèrdat biológikamente nan no ta mama. Pero nan ta mamanan adoptivo, nan ta mamanan, nos ta bisa mama di criansa, y nan tambe merece e miho riba dia di mama. Pasobra nan ta mamanan cu kisas no a haya e parti fisicamente un yu, pero ta stima varios of un of mas mucha y a lanta nan mescos nan yu. Ta di elogia tambe e mamanan ey. Pero pa tur nos maminan, laga mi hiba bo exclusive. Paso shownan exclusive tin cos bunita, ma keda impresionar ma drenta den sapato, Tur lokual ku ta regular size bai te na plus size nan, e regalo ideal pa mami, bo ta bai haya nan asesorio hopi bunita. Shona, ora bo drenta Exclusive prepara bo, pasobra bo ta bai sali ku hopi pero hopi merkansia. Bam a Exclusive. Bon bini na Exclusive. E siman akinan nos e mustra bo kiko nos tini pa Dia di Mama. Nos ta preparando pa nos mami hermoso, bunitanan ku nos tin na Aruba. Awe laga mi di biaha mustra bo tur lokual ku nos tin den nos merkansia pa mami por bisti di tur edat, pero tambe nos sapato i tambe den nos plus size ku nos ta invita bo check out nos kolekshon. I nos segmento pa nos damanan sapato nos tin prijsnan special shonan un pa 30 florin i dos pa 50 riba selective item pero mayoria di e store semper nos prijsnan ta bon. Pero tambe nos tini un pa 20 i tres pa 50 ke men bini disfruta di full nos coleccion di sapato nos tin high heels flats sandalia nos tini ketsnan nos tin Tur e style ku mami ta deseá, sea ku mami meta bin hasi shop kinan hasi su mes e regalo òf sea ku abo ta kumpra e regalo ideal pa mami. Exclusive ta invitá pa asina aki nos haya e mihó regalo pa mami. Anto kina nos tin blusa, karson, shorts, jeans, tur kos, asta den plus size nos tin regular, pero tambe si algo bo ta buskando algo speshal pa saka mami bai keiru, bai kome òf pa mami bai baila un poko, nos tine akinan tambe den Exclusive. Exclusive ta wara abo bin hasi e compras pa mami of trece mami hasi su shopping spree aki na Exclusive cu e miho prijs y e miho mercancia. Pero tambe Ora ku nos a ta kulminá esaki nos ke menshoná ku papinan bon por bai kon ku ta bistí, bo tin ku saka mami keiro, bai hib'é trip rònt òf kome bistiendo, lusiendo un di e outfitnan aki di Exclusive. Mi ta orguyoso di por pasa e segmento Desayuno pa Mami. Dikon mi ta asina orguyoso? Paso bosnan ta bai haya pa wak Sofia, ku ta mi yu muhé, ku a mi tin ku mi tin ku atmití si el a siña traha omelet dor di su tata. Mi sa nos ta selebrá Dia di Mama, pero ya, el a siña, anto bo tin ku duna honor i si ta el a siña, el a siñ'é. Pero e biaha aki el a bisa, no, mi ke trah'el pa mami i awor aki bosnan ta bai disfrutá di esei. Dus. Enjoy Sofia haciendo un desayuno pa mami. Bon tarde Aruba dushi tera, mi nomber ta Sofia Vanden Miguel Lee Stamper, let's get started. Prome nos ta prome nos ta coy webo, despues crake, despues pone webo, despues pone kinan, despues bay laba bo man. Despues seke, despues ora bo ta kla, coy un tiki salt bashe, despues coy un tiki. Ku esaki despues mix. Despues poi lechi. Pasobra lechi ta traha e mas soft muchanan. Despues mix, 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 mix. Ora bo ta kla, laga un mucha grandi pone esaki den e stof, oke? Keda mix. Now bo ta kla, bis laga un mucha grandi has pone den e stof. Warda un rato pa e webo ta kla, muchanan. Awor we are gonna decorate. I want to put apple because I don't like it. Okay, mandarin. Nos ta kla ku nos omelet pan. Saludo pa tur e maminan. Danki pa watching. Ayo. Es shi awesome, fabuloso. Mi meta bai wak despues wak kon el a keda, pero mi tin ku bisa no duna Cesar loke ta di Cesar. Sofia ta. Nieta di un chef y tambe di un señora no. Chef Lees ta su welo, dus el a wak e cushina cu tur eseinan y esei mi ta kere ta inspir'é tambe pa e por haci algo tambe den cushina. Pero e señora, banda di mi mama, un señora cu mi ta respeta y mi ta bisa e ta fabuloso ta su wela, Shirley Lees. E ta wak mamu, so nos ta yama e mamu, tur dia den kushina ta traha duru i esei ta un bunita ehèmpel. Mi ta gradisido ku e tin mamu komo su wela, ku e por wak kon un señora ta traha duru hasiendo tur kos for di hasi limpi, kumpra kos, traha den kushina, laba tayó despues, hiba mi yu skol, buska otro nietanan fe skol i den pa personanan asina bo tin ku duna nan e honor. I mi ta kontento ku Sofia a bin ku e quality di kushiná i mi ta spera bosnan a disfrutá di djele. I algo nos ta bai tin awor aki, Flora Market ku nos ta bai mustra kinan tin, ami ta un fan di mata, mi ta kere ku nos tur mester planta mas, esei souiso ta algo tene kuenta kunele i ami mes ta bishita Flora hopi i mi sa nan tin hopi surtido i awor aki bosnan por bai tira un bista kiko nan tini i kiko bo por kumpra nan. Pero si bo por wak algo i wordo inspirá dor di Flora ta planta bo mes. Si nos no planta, nos no ta logra haya nos mesun fruta, berduranan i nos no tin flor bunita na nos kas òf kualkier otro kos. Dus make sure pa mi ta spera Flora inspirá bo pa bo mes bai planta despues. Bishitá nan, tira un bista wak kiko nan tin i e ora enanan bo mes por tin bo mesun kunuku na bo kas. Dus disfrutá di Flora rato wak kiko nan tini. Ok, pa tur budget, chikitu y grandi, nos tin cos bunita pa duna regalo pa bo mama, mes cos asina, un box di te, yen di te cu chocolati, Hershey, cu cookies and cream, Hershey Kisses, Nos tin bela ta hole, bela di Yankee Candle y un saco pa un holita dushi pa bo paña. Den cupsnan tambe nos tin te y yen cu Hershey chocolati. Nos tin blas, cos chikito pa mama bunita. Bo kier bisa bo mama algo special, nos tin un lijst pa cu un poem. Pa bisa bo mama stima un kos bunita. Pa bo mama especial nos tin flor, rosas. Bo duna un flor so of bo kier traha un buket special pa bo mama, nos florista ta yuda bo. Of por ta bo kier duna bo mama un planta, un planta meskos un orkidia asina, semper ta bunita, e ta bai ku stele. Asina bo bisa bo mama mi ta stima bo. Bin bishita nos na Flora. Nos ta habri djaluna te djasabra for di nuebe or di mainta te seis or di atardi y tambe nos ta habri djadomingo, dia di mama, for di dies or di mainta te dos or atardi. Masha danki. Bon bini na Flora. Dos edicion aki na na Driftwood nos asina contento cu nos ta kina na e servicio, amabilidad di su hendenan ta haciele tambe cu nos ta wordo reconoci internacionalmente no paso tur e bishitantenan vooral bishitantenan cu ta bin ta sali fascina un tras di otro nan ta keda duna tur e complimentonan ta haci nos orguyoso di nos hendenan pasobra nos tin un team akinan di profesionalnan incluyendo nos chefnan cu ta haci cu e cuminda ta Sabrosísimo Carolina. Pabien di awor ki kaba, pasobra un rato asina ki como sinta dilanti, e turistanan ta sali felis, alegre y asina nos localnan tambe ta sali. Ah, danki Xiomara. Sí, mi ta kere esei pa nos ta e placer di mas grandi, no? Na final di dia ta ora cu e personanan ta drenta. drenta pa conoce y sali contento of cu nan ta bini bek cada biaha y nan ta sigui bin bishita Driftwood pasobra cu nan sa cu akinan e ta consistente, pasobra nan sa cu ta e mesun caranan, pasobra nan sa cu ta e mesun famia ta welcome nan bek. Tin hopi turista cu tin hopi aña cu ta bishita nos y di tempo di cu mi suegranan ta traha tur anochi cu ta bisa Nan a bin ku nan yunan chikitu i awor aki nan e yu chikitunan ta esunnan ku ta bin ku nan yunan. Driftwood tin ya ta bai kumpli aña aki 38 aña di eksistensia. Dus e orina nan ta hopi aña di di servisio. Hopi di esnan ku ta traha aki nan na Driftwood tin hopi aña ku nos. Ku t'ei mi ta kere fe di prome ku ami mes a bin in the picture. I e ta algo mi no ke bisa ni kuantu aña esei ta pa mi tampoko. Ni kuantu aña esei ta pa mi tampoko, pero ora bo ta komodo un kaminda i bo ta sinti bo na kas un kaminda, esei ta e satisfakshon di E ta mas grandi. refleho, no? Mi ta wak e ta refleho di un teamwork, e ta refleho di empeño pa sobresalí memei di otronan i bo sa si hopi bon. I boso ta embahador actually di Aruba pasobra e kuminda no solamente ta dushi, mi ta keda menshoná esaki, pero e servisio bo ta ègt relax. Ora mi bin kina mi no ke bai. Ay, danki Xiomara. Pa ya, pa nos importante ta ku aki na na Driftwood nos lokalnan ta sinti na kas. Pasobra na final di dia pa nos e no ta matter si ta lokal, turista, ta gewoon ta nos ta famia di Driftwood i pa nos e ta e servisio, e kuminda, e konsistensia i ariba un dia speshal asina ki nan mane dia di mama mi ta kere ku e ta e ta mas importante ainda ku nos ta enfoká riba selebrá bin huntu i e kuminda di Driftwood. Sigur. Ban wak kiko tur nos a prepará na e momentonan aki pasobra ta platonan heavy mi ta yama nan Carolina. Esakinan ta platonan ku wow, no solamente presentashon ta bunita pero di bèrdat esnan ku ta wak mi ta kere na kas ta bisa paki bo sa sikonan aki pasobra nan ta ègt dushi. Pero entrante mañan bo por bin apo tambe mi saboriá nan. Sigur ku si, nos a papia hopi di e special di Dia di Mama, pero aki na Driftwood nos tin un menu extenso di nos ta kuminsá ku nos klaro ku e piská di dia ku ta nos plato di mas prinsipal, pero nos tin hopi platonan special aki na riba nos menu. Mi ta kere ku e forma ku e menu ta hinká den otro tambe bo por bin tur dia pa at least un luna i kome tur dia algo diferente. Esei ta algo ku mi ke pone énfasis ariba dje, maske ku ku esnan ku ta bin ta bin semper pa e mesun plato ku nan a gusta ku nan no por lubidá riba dje manera nos tin nos di appetizer nos escargot, nos scallops ta algo nos sopi di piská ta hopi popular pero nos tin e platonan ku nos ta bisa Platonan special cerca nos cu kisas no ta algo cu bo lo pensa cu na Driftwood nos ta sirbi pero Driftwood tin un di e miho lamb chopsnan di Aruba. Dus bo ta pensa pa un seafood restaurant nos tin nos ta enfoca hopi riba tin e miho calidad di carni y e miho ya den e caso aki nos tin filet mignon nos ta sirbi nos tin nos lamb chops cu ta esun di mas un di esunnan di mas dushi no no kere mi por bin purbele pero sigur Aki na na Driftwood bo no lo bo no lo ta disappointed. Aki na. I nos ta wak tambe no e presentacion ta semper ta mane heavy shona echt e ta e ta mustra bon e presentacion bon i bo tin tambe atrobe manera bo ta menciona bo tin side dishes nan tambe pero nos tin papia mas riba eseinan tambe. E next plato cu ta, mi ta kere ta por ta esaki nan ta esunnan mas famoso tambe di boso menu, Carolina. Sigur cu si, manera mi a bisa, bo por bin tur dia anto come algo diferente, so nos ta pensa of kere cu bo por haci bo mesun combinacion tambe. Si bo no por dicidi si bo ta bay come camaron of lobster, pakico no come tur dos? Dus nos tin nos opcion, nos Driftwood Special, unda cu bo por combina E lobster tail cu shrimps of bo por combina estilo surf and turf den un dushi filet mignon cu lobster. Nos tin combinacion di fish and shrimps anto e orina nan bo kia bo shrimps den garlic pero bo pisca den saus crioyo of e pisca di dia por ta un mulato anto ora bo kier bread tanto na banda bo ta desea di come toch e shrimps. Den garlic. Anto esei ta e opshonnan ku bo por hasi. Dus bo mes ta krea bo plato. Nos nos ta ofresé eskohensia di baked potato òf òf aros blanko ku dushi berdura. No tin nada mas dushi ku basha e sous krioyo ariba un dushi sous blanko ku e pan batí i e funchi na banda. No por keda afó. Dus esaki ta ta algun di e platonan. Manera mi a menshoná mas kombinashon ku por hasi. Nos un di nos platonan di mas nobo nos shèf a krea ta nos captain's plate. Esaki ta manera por mira ta un gewoon un feast di seafood. E tin su scallops, e tin e lobster, e tin e mussels, e tin camaron, e tin squid. E ta gewoon sumamente delicioso. Mi no tin otro palabra pa bisa. E ta hopi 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 dushi mes. Y Xiomara ya e ta algo. ku kisas bo no ta pensa riba dje ku na Driftwood. So nos pensa Driftwood nos ta pensa piska fresco, pero fuera di piska fresco nos tin un dushi selekshon di e miho kalidat di seafood i manera mi a menshoná kaba nos tin opshon di karni. No ta tur hende ta gusta kome seafood, pero bo ke komplasé bo pareha por ta pa e si bin kome e dushi piska fresco ya bo ta enjoy e lamb chops. Oh yes. I esei ta hasi el tambe ku bo tin hopi opshon. Su menu ta amplio i atrobe e shef akinan ta komplasé tur hende. Nos no ta bisa no, nos ta bisa si. Ke men loke bo pidi, nos ta hasi el posibel. Pakiko no? Ba bin pasa un rato dushi, ba bin kome dushi den un ambiente dushi, e mester ta posibel. Sigur ku si. Hopi biaha nos ta warda un okashon speshal pa sali selebrá, pero no tin motibu pakiko warda pa djasabra, djadumingu pa bin purba e platonan akinan. Nos tin tur anochi. Djadumingu nos tin ta e special di mama full dia pa 63 florin mane menciona e menu ta completo por bay riba nos Facebook page Driftwood Aruba y nan nos tin e menu e tin seis escogencia di seis appetizer seis main course mi no ta kere cu cu nos por a pone mas ariba e special e special ta completo. Fantástiko. I nos tene pa esnan amante di dessert, pasobra nan ta bisa nan no ta clausura e anochi si nan no haya nan dessert. Sí, asina mes. Bon, ami ta gusta cuminsa hopi biaha na e dessert, specialmente pasobra ora bo ta yega na un restaurant bo sa con hopi bo ta bay come pa bo sa cuanto lugar bo ta bay laga pa e dessert. Dus mi ta bay mustra awor akinan pa asina bo planifica pa ora bin come e menu di mama. Nos ta traha nos mesun flan na cas pa hopi aña caba, ta nos receta. Di nos caramel flan, dus nos no por laga esey afo di e special, ta riba nos special di dia di mama, ta riba nos menu regular tambe akinan na Driftwood. Nos tin pesnan cu ta gusta ice cream, nos tin escogencia di ice cream di chocolate of vanilla y nos tin un dushi chocolate cake. E chocolate cake semper pesnan cu ta amante di chocolate ta net pa baha tur e cos dushinan cu bo a come henter e momento ey y pa haci e menu completo. Sí, i e ora nan nos ta sirbi, mi tin ku bisa nos menu ta ta inkluí kòfi òf tei tambe, dus e ora nan miéntras bo ta enjoy bo dessert bo ta bebe un kòpi kòfi, kombersá. Dia di mama ora drenta aki den nan, esnan ku a yega di join nos sa, e ta yen di di kara di felisidat, yen di di mama, famia, mucha, e ta e ta un ambiente úniko. Sí, un ambiente familiar, un ambiente di duna gratitut i ta p'esei nos ta gradisí bo tambe Carolina, bo team Cu semper bosonan ta welcome e team di Telearuba pa tur evento, pa tur fecha special y pa namens atrobe e pueblo di Aruba, danki pa e bunita tarea cu bosonan ta haci di laga e turistan sali feliz y contento cu mañana nan ta papia, nos ta Driftwood, Driftwood Aruba y esey ta haci nos orguyoso. Di awo ki caba, feliz di mama pa bo tambe Carolina. Xiomara, felis dia di mama na bo tambe y felis dia di mama na tur e mamanan di Aruba. Mi ta kere cu e ta, ya, pa hopi aña nos ta celebra dia di mama akinan na Driftwood, pero e ta algo cu cu nos lo sigui haci tambe y nos mester celebra nos mamanan tur dia. Esey ta algo cu nos mester corda. Dus esey ta ta lo mas importante pa nos y manera mi a bisa hori, Celebra bo mes, dus no warda pa nan invita bo bin Driftwood, mo yega bo so tambe. Yega aki na ambiente ta dushi kere mi bon ta haya gana di bai kaso. Hopi danki Carolina. I bo wak kuantu plato dushi sin ta bo so falta ke nan ta no warda te djasabado djadomingo pa e mother special ku nos tene pero bin mañan kaba bo ta regala bo mes despues bo ta laga e otonan treat bo e yu ke kasa. Pero pa ora aki nos tin tambe segmento di Valentina esakinan ta bende konan di kas konan bunita asesorio Especialmente pa mami pasobra tin maminan tambe cu ta gusta e parti accesorio decora, awel ban wak e. Welcome na Valentina Home Store. Esaki ta nos productonan di Vidvi. Nos tin tur diferente wire pa bo telefon, micro usb, usb-C y lightning. Nos tin fast chargers, bloki pa auto, cosnan di wanta telefon y tempered glass pa proteha bo telefon. Otmez ta un excelente marca di slofnan, echt moderno, cu tin multiple use, algun di nan ta bira hasta sandalia. Awor aki nos ta den nos seccion di cama. Nos ta sigui den seccion serbete. Deken, laken, kusinchi, duvet, duvet covers. Y e sizenan akinan den e seccion aki ta bay di queen te super king. Esaki ta nos seccion di kusinchinan decorativo. Wanneer bo por mira nos tin diferente temanan, diferente color, diferente modelo pa cada pa gusto di cada persona. Esaki ta nos seccion di baño. En cual cu lo bo por haña diferente modelo, color y diseñonan bastante exclusivo. Aki na Aruba nos ta treciendo un producto awo cu di e marca Sanitary cu ta masha bon mes, bon calidad y nan ta prijsnan hopi accesibel. Esaki ta nos seccion di humidifiers. Y tambe nos tin un seccion hopi amplio di appliances. Bin tienda pa bo mes por mira. Esaki ta nos seccion decorativo. Tambe ta hopi ampliamente surti. Tin un segmento di do it yourself. Mi ta haña masha great mes. Mesco biaha pasa nos tabata tin e framenan cu nos a traha un centerpiece. E biaha aki nos ta bay tin un do it yourself video di con pa traha un bouquet di strawberries. Y tambe di biaha prome cu mi pasa na dje mi tin di bisa un mensahe cu señora Trump a bisa cu mi ta kere nos mester corda riba dje anto keda pasele over ta pa nos tene compasion. No solamente tene kompashon ku otro hende, sino ku bo mes tambe. Abo mama ku por ta bo ta sinti bo fasioso, bo ta sinti ku tur kos ta asina pisá, tene kompashon ku bo mes. Pasobra bo lo ta surprise kon bon trabou bo ta hasi, pero djis bo mester e encouragement di nada, e palabra kompashon. Entonces e ora nan no no duda den bo mes, tene kompashon pa bo i pa otro hendenan tambe. Pero en ieder geval awor aki nos ta bai tin e do it yourself di strawberries ku tira un bista riba djento boso nunka por ta bo mes tambe por trahe e orinanan. Dus ata e do it yourself di strawberries, un buket di strawberries. Abo no sa ainda ki regalo pa kumpra òf traha pa Dia di Mama? Awe den e segmento aki di DIY nos ta bin mustra kon pa traha un bouquet di strawberry. Esaki ta e regalo perfecto pa Dia di Mama. Pa por traha e buket di strawberry aki bo ta bay tin mester di 25 strawberry. Chuculati gesmelt. Den e video aki a smelt chuculati color ros. E color di chuculati ta keda na bo persona ki color abo lo kier bo buket di strawberry di ta. Y pa decoracion, coco mula y sprinkles. Y tambe chuculati blanco gesmelt. E prome stap ta pa pone un tiki chuculati ariba e skewer y hinca e skewer na e parti ariba di e strawberry. Na e siguiente stap ta pa tapa full e strawberry cu e chuculati. A usa un foam pa laga e skewer keda para y asina laga e chuculati seca. Ripiti e proceso aki pa tur e otro strawberrynan. Pa e decoracion, agrega bo coco mula y tambe bo sprinkle riba algun di e strawberrynan. Pa traha e strepinan ariba e strawberrynan, smelt chukulati blanku. Pone esaki den un saku di plastik i traha un buraku chikito pa asina bo tin mas kontrol di e kantidat di chukulati ku ta sali. Pa e buket a usa tissue paper. Mirando cu e buket di strawberry aki ta grandi, a traha un buket chikito di cuatro strawberry y a lora nan cu un plastic wrap. E manera aki ta haci'e mas facil pa wanta tur e strawberrynan huntu. I pa ultimo, lora e tissue paper rond di e skewer i mara esaki ku un sinta. Hey guys! Bo sa? Ami gusta malkria mi mama i vooral riba un dia tan special manera Dia di Mama. Kada sorti un selekshon grandi di produktonan di kabei, kara, kurpa i sin lubida e make-up. Kada sort ta ofresé ku kada kompra di sinkuenta florin òf mas entrante awe te ku dia diestres di mei pa bo partisipá pa regalá mama un premio relahante. Pasa awe na Red Dot Store pa buska bo produktonan pa Dia di Mama. Hashtag Red Dot Store. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pui TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data mas. Procter and Gamble ta presenta Perfect Wash. Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Draft y participa pa gana 1500 florin cash y un LG Dryer and Washer ultimo modelo. Marcanan superior ta laga bo paña limpi y olo delicioso. Cumpra dos producto di e marcanan participante y deposita bo recibo den e caha promocional na bo supermercado preferi of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel of Draft, prepara pa gana en grandi cu P&G su Perfect Wash. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Hey guys! Bo sa? Ami gusta malkria mi mama i vooral riba un dia tan special manera Dia di Mama. Planet Store tin un seleccion grandi di productonan di cabei, cara, curpa i sin lubida e make-up. Planet Store ta ofrece cu cada compra di 50 florin of mas entrante awe te cu dia 13 di mei pa bo participa pa regala mama un premio relahante. Pasa awe na Red Dot Store pa buska bo produktonan pa Dia di Mama. Hashtag Red Dot Store. Di dos di danki mami, danki na abo ku semper ta kompañá nos den kada un di nos transmishon, nos produkshon, nos ta hopi agradesido na tur maminan ku awenochi atrobe a haya un tiki mas di lokual ku ta e segmentonan pa mustra nan unda tur tin e mihó regalo, esunnan mas bunita, mas kreativo, mihó preis, n'e papi ku yunan tambe pone atenshon. Pero pa esnan ku kisas ainda tin preguntanan unda tur nan por bai shòp, no preokupá bo, nos di tres edishon ta na kaminda i esei ta bira djabièrnè. Bo ta haya mas inspirashon e ora unda bo por bai. I no, mi ta kere ta importante pa danki mami, danki mami, danki mami, e show kinanan ta pa Keda bisa danki, danki na mi mama, danki mami, bo ta fabuloso. I tambe danki, mi tin di tuma e oportunidat, mi tin amiganan ku tin yu ku ta pasa den duru i mi ke bisa bo danki den nòmber di boso yunan pasobra bosnan ta hasi boso bèst. Bo tin e mamanan ku ya e relashon kisas no ta bai bon, nan a keda nan so Whatever kiko bo struggle ta, bo ta hasi bo best si honestamente, sinceramente cu Dios bo dilanti y bo tras, bo ta haciendo un bon trabou, no duda den bo mes. Dus e show aki ta pa danki, danki, danki na tur mama. Tur mama. Sin excepcion di un. Sin excepcion di un, claro, Tur claro. mami cu ta stima nan yu y ta pone nan yu como prioridad, nan yu ta number un, Meresé di selebrá dia aki i tur dia. Sigur no, nos ta duna nan danki, pasobra nos maminan ta úniko. Indra danki na bo dushi. Djabièrnè nos ta topa bèk i nos ta bai ta na Stellares Casino ku e di tres edishon di Danki Mami. Danki Indra. Danki, ta un plaser. Pas felis anochi.